Kan fale cungah kan i lawm hringhran. Tuni a sunglawi tukmi ni le caan ah kan Baibal ca chungah a lar bikbikmi Baibal caang pahnih ka von thim. Cucu a pakhatnak cu Salm fungza le fung 20 le fung sarih caang thumnak te hi a si. Hika zongah kan rak ṭial cang, ka von rel colh lai. Fale hi Pathian sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Fale hi Pathian sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Cun a pahnihnak hi Matthai dal 19 caang 14nak zawn te hi a si. Jesuh nih cun a thawh i, "Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu." Jesuh nih a thawh Jesuh nih cun a thawh i, "Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u." Kan Cathiang relmi Pathian nih kan zapite ca thluachuahnak kan pekpiak seh. Tlaremnak caan a si lai. Lampi. Hlaremh dawh a kan sakpiaktu kan mino hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti hi hika hmun in a hmasa bik ah von chim ta ka duh. CE hi siangngakchia kan zapi te hin 252 kan si atu hi. Cun siasiama hi minung 64, minung 65 kan si. Tuni caan hmannak ding ah hin siasiama te zong nih kan fale caah tiin zeizong vialte caan pek in an fimthiamnak vialte an sining vialte pek in kan fale hna a kan chimhpiak hna. Nilin khua lakah caan pek in kan fale an kan chimpiak hna i zarhkhat chung tinṭan kan kai i tuni nan von hmuhmi kha an si. Zeitin-dek nu le pa hna nih nan fale hna nan von zoh tik hna ah khan zeital nan hmuh khawhmi a um hnga maw timi zong hi tuni ah hin von ruat hna usih timi zong hi von chim ka duh i cun tuzing caan ah hin Bible caah a lar bikbikmi pahnih ka von thim. A pakhat cu zeidah a si kan ti si ahcun fale hi Pathian sinin hmuhmi ro an si timi hi a si. Hi Bible cacang hi tuzing ah hin tawi tein von chim ta ka duhmi a si. A ruang cu Pathian nih hin thluachuahnak a phunphun hi a kan pek. Vawlei zong thlua kan chuah, mawṭawka zong thlua kan chuah, suingun chawva zong thlua a kan chuah na tein ro tiah Bible caah a tinak a um lo. Asinatein zei ruang setset ah dah fale hi Pathian sinin hmuhmi thluachuah ti si loin ro tiah a tinak te hi hi zawn te hi von zoh hna usih law thazaang von la hna usih timi hi a hleikhun in ka duhmi a si. Cun tuni hi mah kong chimnak caan ah hin a caan lio te a ni caan lio te zong a si rua tiah ka ruah fawn caah hin tuzing hi caan tawite chung mah te hi mah te hin thazaang von von lak ṭi hna usih. Tuzing kan fale nan von zoh hna ah khan nu le pa vialte hna nih Pathian sinin kan hmuhmi ro a si tiah Bible nih a ti tikah khan kan fale a lammi KG1 in senior tiang ah khan an von lam i an von cawlcang i Pathian an von thangṭhat tikah khan zeital zeital nan hmuhmi nan ruahmi a um dek maw timi hi von in hal hmasa hna ka duh. Neil Postman timi nih hin ngakchia hi a zoh i anih cu a fa hi a zoh kan lungchung te ah kan i cinken dingmi pakhat a si rua tiah ka ruah. Na fale kha a ra lai dingmi, na hmuh khawh lomi, na phanh rih lomi, na phanh lai le phanh lo zong na hngalh khawh ti lomi caan ah message pakhat a nungmi message, a living message a ti. Bianung ca na kuatmi a si timi hi philh hna hlah usih. Atu ah na cawnpiakmi kha, atu ah na chimhhrinmi kha aa va ken lai i hi hnu kum 20 ah hi nu kum 15 ah kha te kha a thei a va par dingmi khi a si. Message na rak kuat chungmi a si timi te hi a pakhatnak ah philh hna hlah usih ti hi hika hmun hin von in sawm hna zong ka duh. Atu nai ah ka chim hi a si. Cun a pahnihnak cu zeidah a si kan ti ahcun Morasa an ti anmah Hebrew holh in. Cucu mitin kan hmuh khawh lomi, kutin kan tong khawh lomi hna hi hihi ro pakhat an si ve ti hi a si. Tahchunhnak ah kan chim si ahcun atu i ka chim lio cuahmah mi bia zong hi atu ah marasa an timi mitin kan hmuh khawh lomi kut zong in kan tongh khawh lomi hna hi mah hihi an chim duhmi khi a pakhatnak ah zeidah an rak ruah chihmi a si kan ti si ahcun philh lonak caah a si. Ka thih tikah ka um ti lo tikah mah te hi ka chiahtak lai i a rak ka theih peng lai i a rak ka hngalh peng lai i a thinlung chung tiah ka caam peng lai ti ruahchannak ah hin a pakhatnak ah an rak rohmi rothil an i rak pekmi pakhat hi a si. Cun a pahnihnak ah cun zeidah a si ti ahcun nun pengnak ding caah a si. Cucu zeidah ka si ti ahcun ka thih hnu zongah ka um ti hnu lo zongah mah thil te hi ka roh lai i mah thil te hi a thinlung chung te a rak nung peng lai i a rak thi ti lai lo i cuticun hi thil hi a rak hmun camcin lai ti ruahnak ah hin mah hihi ro hi an i rak roh tawnmi a si. Cun phundang in kan chim a si ahcun hika ah hin kutin tongh khawhmi cu a si lo natein hi bantukin ro hi an i rak roh vemi hi a si i a cheukhat pawl nih suingun chawva hna hi ro ah an i rak roh hna. Cucu zeidah a sullam kan ti si ahcun ka fanu hi ka fapa hi rak har hlah seh law mi hngar in rak um hlah seh law nuam tein rak um seh timi ruahchannak ah hin ro hi an i roh tawnmi a si. Hi an i roh ning cang kan zoh tikah hin thil pakhat khat philh lonak caah nun camcinnak ding ah hin a si timi hi biafang pahnih tein chim usih law a fiang lai dah tiah ka ruah. Pathian zong nih Israel mi kha Abraham in ro a rak roh i Abraham in Jakob in Isak in tikhin an techin fapar in ro khi an i rak roh duahmah hna i nihin ni tiangah cu an rohmi cu ṭha tein an kilkhawi i an zohkhenh i an nunter peng. Egypt ram ah kum 40 ramcar kum 40 sal an tan lio zongah khan Pathian nih a rak rohmi hna te Israel min timi hi a tlau lo sual a tlau sual nak hnga lo an i rak zuam i an kir tik zongah cute zong cu an i rak phurhmi pakhat a si. Asina belte in ro kong ah hin thil pakhat a chuakmi cu thleidannak hi fawi tukin a chuak kho. Cucu zei ruangah dah a si kan ti si ahcun naihniam bik ah kan Lai phung in kan zoh a si ahcun nu roco senh a si lo ti bantuk pa hmanh ah a ngakchia bik nih roco ding ti bantuk. Mah ka zawn ah hin nu le pa karlak ah thleidannak fawi tuk in a rak chuah a rak chuak kho tawn vemi a si. Zei ruangah kan ti si ahcun ro hi zeitluk in dah a sunglawi timi, zeitluk in dah a biapit timi a langhnak pakhat zong a si fawn. Cun hika zawn ah hin Salm fung 100 le fung 20 le fung 7 cang thumnak zawn ah khan Salm caṭialtu pa nih fale cu Pathian sinin kan hmuhmi ro tiah a von ti tikah hin hika zawn ah hin zeidah a chim duhmi a si kan ti si ahcun a chim duhmi hi hika zawn ah hin phun li a si. Cucu a pakhatnak ah zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih nu le pa hna hi fale hi thluachuah si loin ro tiah a tinak hna hi sullam a ngeimi cu a pakhatnak ah zeidah a si kan ti si ahcun Pathian nih hin hi nu hi pa hi a thih tikah a um ti lo tikah keimah an ka theihnak hi a cat sual lai, a dong sual lai ti a phan caah hin hi fale hi ro an si tiah a tinak a pakhatnak a si. Cun a pahnihnak cu hi nu hi pa hi a thih tikah a um ti lo tikah zungzal cun a nung ti lai lo i minung cu cucaah cun a thih a loh tikah hin keimah upat hmaizahnak hi vulei cungah hin a dong sual lai, a cat sual lai ti a phan caah hin fale hi ro tiah a tinak a pahnihnak a si. Cun a pathumnak cu zeidah a si kan ti si ahcun ka pennak hi hi nu hi pa chan a dih hin a dih colh sual lai. Ka pennak hi vawlei cungah a hmunh peng khawhnak ding caah ka pennak hi a kauh chin lengmang khawhnak caah tiah a ti i fale hi ro tiah a tinak pakhat zong hi a si. Cun a palinak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun hi nu hi pa hi keimah image keimah hmai in keimah he i loin ka sermi an si tikah hin zungzal in a nun lai lo caah hin a thih tikah a loh tikah hin ka muisam hi hi vawlei cungah hin a tlau sual lai. Cucaah cun a ti i fale hi a muisam zohkhenhtu kilkhawitu le a muisam hi hi vawlei cungah hin a langh zungzal khawh nakhnga ding caah hin fale hi ro tiah hi Salm caṭialtu pa nih hin hi pali a hngalh caah hin hihi fale hi Pathian sinin kan hmuhmi thluachuah ti si loin kan hmuhmi ro timi biafang hi a hmannak a si. Cucaah cun hi pali kha kan von ruah tikah hin nuka atu i a ummi nu le pa fa a ngeimi hna vialte hna nih hin thil pakhat kan ruah khawh colhmi kan hngalh khawh colhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun na nu na fanu na fapa kha Pathian hngalhnak ah na ṭhanter lo a si ahcun khakha Pathian nih ro aan pekmi kha a dik cak loin na tuah na hman timi kha nu le pa hna zong nih kan hngalh dingmi a pakhatnak a si chih. Cun a pahnihnak cu zeidah ka si kan ti si ahcun hi kan fanu kan fapa hna hi Pathian pennak a rak bittertu an si sual a si ahcun hihi nu le pa hna nih kan i palhmi pakhat palhnak lianpi kan tuahmi pakhat a si dingmi a si. Cun zeidah a pahnihnak cu a pathumnak cu zeidah a si kan ti a si cun Pathian upat hmaizah hi atu ah Pathian na thangṭhat na upat na hmaizah hi na um ti lo ah aa ngol a si ahcun Na fanu na fapa nih Pathian a rak thangṭhat i a rak upat ti lo a si ahcun khakha Pathian nih aan sermi amah muihmai in a kan sermi kan sinak kha ṭuanvo kan ngeihmi kha kan tuah lo tinak pakhat khi a va si. A palinak ah cun zeidah a si kan ti a si ahcun Na thih kan um lo tikah hin kan fa hna nih hin Pathian muisam kha an langhter peng i Pathian muisam kha an langhter a zungzal in an rak langhter khawh ve nakhnga ding caah hin hihi sermi an si caah pekmi an si caah hin nu le va hna nih hihi kan fale cungah ṭuanvo kan ngeih chih kan hmakhat te ah kan ngaihchih colhmi a si timi hi kan hngalh dingmi pakhat a si. Cun hihi David siangpahrang pa nih fiang tukin a hngalh caah hin zeitindah bia a rak chim kan ti si ahcun hika ah hin Salm fung 70 le fung riat dal linak zawn te khi nan duh si ahcun inn zongah va rel te hmanh u. Hihi a hngalh tikah Atu nai ka chimmi pali te kha fiang tuk in a hngalh tikah a timi cu Bawipa ṭhawnnak le amah nih thil lianngan a tuahmi hna le thil khuaruahhar a tuahmi hna kha kan fale cu chim loin kan um hna lai lo. Kan fale nih chim loin kan um hna lai lo. Kan hmai chanmi kan hmaichan a si dingmi kan fale kha kan chimh hna lai tiah David siangpahrang pa zong nih hin hi atu nai i ka chimmi ro pali kha fiang tuk in a theih caah khan a fale vialte kha Pathian nih thil tuah ning zeizong vialte hi kan fale hi chim loin kan um hrimhrim lai lo hi kan chimh hrim kan hmaichan ca tiangah tiah David siangpahrang pa zong nih hin a rak timi a si. Cun hika zawn ah Matthai dal 19 caang 14 nak ah Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih sinah ngakchia pawl hna kha an rak ratpi hna i a zultu pawl hna nih khan an rak donh hna, an rak kham hna. Cu tikah khan Jesuh Khrih nih ngakchia hna kha kham hna hlah u, ratpi hna u tiah a ti i an ratpi i thluachuah zong a pek hna. Zei ruangah dah kham hna hlah u, ratpi hna u a ti hi zei ruangah dah a si? Jesuh Khrih nih ngakchia a dawt caah a si tiah kan ti. A dik tuk, a hmaan tuk. Asinatein hi phen ah hin thil a ummi pakhat a um. Cucu zei ruangah dah kham hna hlah u, ratpi hna u tiah a ti hna i cun thluachuah zong a peknak hna a ruang hi mah hihi a si. Hmailei ah a pennak hi vawlei ah a tluntertu, a karhtertu, a hmunhtertu ding ka sunpar lianngannak dongcat loin a langhtertu ding le ka image, ka profile, ka sining pi hi hi vawlei ah a hmunhter zungzaltu ding, a langhter zungzaltu ding hi hi hna hi dawh an si cu. Cucaah cun kham hna lo u, ratpi hna u a ti i an ratpi i Jesuh Khrih nih thlua a chuahnak zong kha mah ka zong te hi a si timi hi a si. Cucaah cun tuzing ah hin a caan lio te zong a si ko rua tiah ka ruah. Pathian nih fale hi thluachuah ti loin ro bak tiah a kan tinak hi mah ruangah hin a si. Atu a ummi vialte hi ni zeizat dah kan hmailei ni zeizat dah tiang dah kan nun lai timi hi ahohmanh nih kan i chim kho lo. Asinatein Pathian kan thangṭhatnak, Pathian sining kan langhter kan nun lioah asinatein kan thih hnuah Pathian nih ka sunpar lianngannak ka sining vialte hi an thih tikah hin a dong sual lai. An fale hi rak chim hna sehlaw, rak cawnpiak hna sehlaw, chankhat hnu chankhat in ka sining hi vawlei cungah hin rak hmunter hna seh timi a duhnak ah hi a duh caah hin hihi kan fale hi Pathian sinin hmuhmi ro tiah a kan tinak a si. A donghnak bik ah Malala nih a chimmi biafang te hi ka duh tuk. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun cauk pakhat ka ti. Cauk pakhat, bawlpen pakhat, ngakchia pakhat, saza pakhat. Mah an um a si ahcun vawleipi hi thlen khawh a si ko tiah Malala nih hin a rak ti. Malala cu hodah a si kan ti si ahcun vawlei cungah Nobel Peace Prize kum niam bik in ngakchia bik a cotu mifim Afghanistan rammi nu ngakchia pakhat a si. Bawlpen pakhat, cauk pakhat, ngakchia pakhat na ngeih i nangmah za na si ahcun vawleipi hi a khupthal na leh khawh tiah a rak ti. Hihi atu nai i kan chimmi he zong hin pehtlaihnak tampi a ngei ko rua tiah ka ruah. Pathian nih a kan pekmi ro hi, Pathian nih a kan pekmi fale hi kan vawlei a khuptal a thleng khotu le kan vawleipi Pathian pennak a tlunter khotu hi na fanu pakhat te kha si, na fapa pakhat te kha dawh a si cu timi te hi tu zing caan ah hin ka chim duhmi a si. Pathian nih kan zapi te caah thluachuahnak kan pek piak seh.